Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Коронавирусъя огъя югдур но кутэм воштӥськонъёс сярысь ивортӥз Элькун тӧро Александр Бречалов видеоконференциын. Завьял муниципал кылдытэтын туэ ньыль нылпи площадка дасялозы. Ужъёслы «Комфортная городская среда» программая уксё вуэмын. Вормон нуналлы кузьым дасяны быгатӥз гуртоосызлы библиотекарь Вера Чиркова. Солэн фронтовикъёс сярысь книгаез потӥз. Удмуртиын туннэ нуналысен калыко интыосын, вузкаронниосын, аптекаосын, кар транспортын, дугдылонниосын маскаосын гинэ ветлыны яра. Со сярысь вуись шутэтскон нуналъёсы куронъёсты чаклан кужмоятэм луэмын луоз. Со сярысь ивортӥз Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов коронавирусъя огъя югдур но кутэм воштӥськонъёс сярысь мерлыко вотэс бамаз. Маскаосын ветлон режим юнме кутэмын ӧвӧл. Туннэ нуналлы Удмуртиын 237 висисьёс пусъемын. Вераны кулэ, чер арлыдэз уг учкы. Тужгес пичиезлы висисьлы 1 арес, бадӟымезлы 91. Но тужгес трос висисьёс ужась 30-ысен 49 аресозь калык пӧлын, соос 78. Мы устанавливаем обязательный масочный так называемый режим, то есть использование защитной маски. В каких случаях? При нахождении во всех видах транспорта общего пользования, в том числе в такси, а также на остановках всех видов транспорта общего пользования, при посещении аптек и аптечных пунктов, объектов торговли. Вераны кулэ, маскатэк ветлӥсьёс штрафъёс уз тыре. Бадӟым тыриськонъёс чакламын дорын пукон режимез тӥясьёслы. Вуись шутэтскон нуналъёсы катрадлыкез утисьёс кужмоятэм амалъя ужалозы. Соин трос кузя люкаськыса шутэтскыны яратӥсьёс одно ик кыл куттэмын луозы, оскытӥз Элькун тӧро. Но кужмоятэм куронъёсын ӵош вань капчиятонъёс но. Кылсярысь, 1-тӥ куартолэзьысен лэземын велосипедэн ворттылыны. Но шутэтскон нуналъёс ӵоже висисьёс шуак трос ӧз луэ ке, ужаны лэзёзы эшшо кӧня ке ож бергатон удысъёсты. Ремонт часов, бытовой техники, химчистки, ремонт обуви, одежды. Есть чёткие формулировки в ОКВЭД. Посмотрите внимательно, распоряжение завтра же будет на сайте Корпорации развития Удмуртской Республики и на сайте правительства. Ограничения будут сняты в отношении индивидуальных предпринимателей и организаций торговли непродовольственными товарами, строительных материалов, бытовой техники, а также предприятий обрабатывающей промышленности. Нимысьтыз саклык эмчиослы. Туннэ карантинысь поттэмын Ижкарысь клиникая нырысетӥ больница но Кизнер ёрос эмъяськонниысь паласькись висёнъёсъя ёзэт. Пуктэт кутэмын ни эмчиослы чаклам ватсаса уксё тырон сярысь но. Нырысетӥ больницаысь врачъёс коньдонэз та нуналъёсы басьтозы. Мы, не дожидаясь поступления денег с федерального бюджета и методик распределения, приняли решение всем врачам и всему медперсоналу, и вообще персоналу первой городской клинической больницы выдать деньги в первую очередь. Исходя из тех цифр, которые сумму озвучил Владимир Владимирович, соразмерно тому времени, которое вы, собственно, провели в карантине. Уждунзы борды ватсаса коньдон басьтозы вирусэн паласькем муртъёсын ужась вань эмчиос. Федерациысь вуыны кулэ 160 миллион манет. 36 миллион висъямын луоз элькун бюджетысь. Со чакламын кун кивалтэтлэн кылдытэм списоке сюрымтэ ӧнерчиослы. Лиана Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Тупатъяськоз-а сюресъёс, пуктӥськоз-а мер юртъёс, вуоз-а оборудование? Пандемия сямен трос юанъёс кылдо йӧскалык ӵектосъёсын быдэсъяськыны луонлыкъёссы сярысь, шуиз Александр Бречалов журналистъёсын пумиськоназ. Со оскытӥз, номыр шоры учкытэк туннэ вань пуктэм ужпумъёс быдэсъясько. Тупан кылъёс юнматэмен Удмуртия ПФО-ын но кунын азьмынӥсьёс радын, шуиз тӧро. Тодады вайто, туэ элькунамы 12 йӧскалык, 50 улосвыл ӵектосъёс улонэ пыӵало. Та дыре тужгес но валтӥсез йӧскалык проект, со тазалыкез утён луэ, шуиз азьмурт. Со улсын коронавирусэн висисьёсты эмъян больницаосы чакламтэ вылысь компьютер томографъёс вуозы. В первую очередь, вот буквально в мае придёт в Завьяловскую больницу. Там сейчас большое количество заражённых новой коронавирусной инфекцией. Далее у нас вторая городская больница и восьмая городская больница. И в четвёртую очередь, но это всё равно в диапазоне полутора месяцев. Даже, наверное, быстрее месяца. Вераны, со эмъяськонниосын коронавирусэз шараян понна рентген аппаратъёсты уже кутылӥзы, но югдур возьматӥз: томографъёс унолы устогес. Оборудованиез басьтыны 40 миллион манет чакламын. «Демография» йӧскалык ӵектос улсын Удмуртиын 3 аресозь нылпиен декретын пукись 500 пала нылкышноосты туэ дышетыны чакламын. Соос ас ӧнерзыя устолыксэс будэтыны яке мукет профессия басьтыны быгатозы. Туннэ нуналлы 230-лэсь трос егит анайёс дышетскыны келямын ини, коньдон 97 процентэз федераци бюджетысь висъяське, нош кылемез элькунысь. Тужгес кема дышетскыны луэ ӝыны ар пала, нош ӵемгес дышетскон курсъёс кыстӥсько 2-3 толэзь. Дышетскыны мылкыд карись нылкышноослы вазиськоно интыосысь калыкез уже интыянъя центръёсы. Ижкарын но Кезын школаосты лэсьтыны кутскем но пумозяз вуттымтэ огазеяськонэз катэз тӥясь огкыл кутэмен янгыше уськыто. Тодады вайтом, 2019-тӥ арын Москва улосысь «Артель» огазеяськон Кезын но Ижкарысь Берш урамын дышетсконниосты пуктыны кутскиз. Но ужъёс чаклам радлыклэсь трослы бере кыльыса мынӥзы. Таӵе ик югдур кылдэмын вал «Артельлэн» эшшо одӥг объектаз — Калининград улосысь онкология центрез лэсьтонын. Та югдурлы луыса, отын но, асьме дорын но огазеяськонэн ужан кыл уретэмын вал. Нош табере федерал антимонопольной службаен кат тӥян учыр но шараямын. «Артель» огазеяськонэз янгыше уськыто «Янтарь Сервис Балтик» предприятиен огкыл кутэмен. Та луыса ик кык огазеяськонъёс торгъёсын дунъёсты асьсэя возьыны быгатӥзы. Озьы мукет лэсьтӥськон огазеяськонъёслэн торгъёсы пыриськыны луонлыкъёссы сюбегамын вал. Ижкарысь Берш ульчаын кык мерлыко объектъёсты лэсьтон азьланьтӥське. Микрорайонын трос егит семьяос уло, соин ик школа но нылпи сад туж кулэ. Нылпи садэз пуктыны татын кылем арын сӥзьылысен кутскизы. 220 покчиос 1-тӥ куарусёнэ выль юртэ пырыны кулэ ини. Но выль школае ар ортчыса. Дышетсконни 1224 нылпилы чакламын. Ужъёсты нуись подрядчик татын воштӥськиз, азьвылэз сэрен трос ӝеганъёс кылдылӥзы. Но табере уж радызъя азинскоз, юнматэм дыре школа усьтӥськыны кулэ. Нош Завьял муниципал кылдытэтын туэ ньыль нылпи площадка дасялозы. Ужъёсты быдэстыны «Комфортная городская среда» программая уксё вуэмын. Соя ик тупатъялозы на ёрос центрысь катокез но. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Завьял черкогурт шорысь котыртэм катокын толалтэ калыкез уг быры. Уката но тросэн лыкто татчы пиналъёс. Соос коньки вылын ветлыны дышетско яке хоккеен шудо. Лымытэм дыръя каток таӵе мӧзмыт адӟиське. Капка бордаз бадӟым тунго ошемын. Югдур воштӥськоз ини вуоно арын гужем, нош туэ катокез выль но вольыт асфальтэн шобыртозы. Луонлык кылдоз пиналъёслы роликъёсын ворттылыны, волейбол, футбол шудыны. Ужъёсты быдэстыны «Комфортная городская среда» программа улсын Завьялэ уксё вуэмын ини. Выльдэм каток сяна муниципал кылдытэтын та программая ик ньыль нылпи площадкаос лэсьтозы на. Тани милям кык площадка луоз микрорайон Солнечныйын. Одӥг площадка луоз Старый Мартьяновоын. Старый Мартьяновоын со площадка вань, но чисто лэсьтэмын самодельной. Соосты али уг яра выль пуктоно. Местаос вань, сюй сётэмын, оформитьтэмын. Ньылетӥез тани татын Берёзовая роща милям, парк. Пока малпало, мар лэсьтыны отчы. Чаклано ке, Завьялын нылпи площадкаос ӧжыт ӧвӧл. Гурт администраци быгатэмезъя ачиз но дася шудон интыос. Тани таиз но черкогурт шорын сылэ. Али гинэ со буш, та дыре лэземын ӧвӧл татчы люкаськылыны. Завьялын ялан выль микрорайонъёс кылдо, нош но нош шудон площадкаос кулэ луо. Но калык администраци вылэ гинэ уг сьӧлскы, мыло-кыдо пыриське пӧртэм вожвылъяськонъёсы. Тани Молдаванка микрорайон улӥсьёс «Инициативное бюджетирование» программа пыр Авиаторов ульчаез лэсьтыны уксё утӥзы, нош туэ та интые нылпи площадка лэсьтыны малпало. Милям татын туж трос инициативной адямиос, кудъёсыз пырисько разной мероприятиосы. Тани татын праздникъёс но, Новый год но, Масленица но устраивать каризы. Район выль, коркаос токо-токо пуктӥсько, и ульчаос но ещё сюрес умой ӧвӧл на лэсьтэмын. Бадӟым проблема милям вань, детский площадкамы ӧвӧл шуыса, шутэтскон интымы ӧвӧл шуыса, но тау шуоно администрацилы, Русинов Константин Николаевичлы, со сётӥз милем музъем. Нылпи площадка пуктон вылысь Молдаванкаысь егитъёс «Атмосфера» проектэ пырисько, али йылпумъянъёсты возьмало. Вожвылъяськонын вормозы-а, уз-а, но татын улӥсьёс киоссэс лэзьыны уг малпало, уж озьы но вырӟиз ини. Татын ик улӥсь луолы котыртэм вайиз. Куазь ке тупаз, сое ас кужыменызы ӝутозы. Светлана Добрякова, «Иворъёс». Нош «Наша инициатива» проектъя туэ 150 миллион манет висъялозы. Со коньдонэн улосчиосмы быгатозы мынон-ветлон интыоссэс тупатыны, шутэтскон интыос кылдытыны. Сьӧлта ёросысь Выль Монья гурт поселениын улӥсьёс та ӵектос чотын кылдытэтысь кык сюресъёссэс выльдыны чаклало. 500 сюрс манет соослы вуэмын ни. Дополнительной коньдон выделили миллион котыр. Вот со ульчае тоже поном гравийной сюрес лэсьтом. Выль Моньялан и Говгуртын ми наша инициативаен кык ульчаез малпаськом лэсьтыны. Конкурсэн пыриським, ми отчы шедим, выиграть карим, 500 тысяч выделить каремын уксё. Та милесьтым зависит, кызьы уксё люкам. Калыкез люкано 75 сюрс манет. Куартолэзь праздникъёс вылтӥ почтаын ужасьёс пенсиез но пособиосты шаерамы улӥсьёслэн доразы вуттозы. Таӵе вакытэ почтаын ужасьёс адямиосы дорын пукыны чакто, пенсиосты но пособиосты пуктэм графикъя нуллозы. Со понна 1200-лэсь трос почтальонъёс уже кыскемын. Ваньзылы утиськон арбериос, маскаос, перчаткаос сётъямын. Коньдон вуттэм сяна, соос быгато на коммуналка понна, телефон герӟетлы тыриськон басьтыны, кулэяськисьёслы сиён-юон вуттыны. Со сяна, почтальонъёслы луыса ик адямиос доразы ик быгато газет-журналъёсы гожтӥськыны, страховка басьтыны. Вормон нуналлы кузьым. 20 ар ӵоже ужамлэн емышез 174 бамъем бичет потӥз. «Память о них священна» нимо книгазэ йылаз-пумаз вуттӥз Эгра ёросысь Кабачи гуртын библиотекарь Вера Чиркова. Сборнике пыртэмын Герейгурт сельсоветэ али Кабачи гурт поселение пырись 149 фронтовикъёс сярысь вакчияк гожтэмъёс но уже бырем 366 гуртоосылэн нимтулъёссы. Герейгурт сельсоветысь 500-лэсь ятыр воргоронъёссы оже кошкизы. Соос сярысь нырысетӥ ивортонъёс Вера Чиркова Вормонлы 55 ар тырмонлы бичаз вал. Со дырысен ужез ӧз дугдылы, шыкысэз тужгес но узырмиз Вормонлы 70 ар тырмон улсын. «О войне мы пишем всей деревней» акци бере. Соку гуртоос трос туспуктэмъёс, ужкагазъёс вайизы. Мон тырши ожгарчиосмылэн нимъёссы палэнэ медам кыле вал шуыса. Арлыдоослэн верамзыя, адями войнае ветлэмын ке, нимтулзэс, кыӵе гуртын но ма ужаз война бере шуыса, одно ик пыртыны тырши. Оло куке чыжы-выжыоссы тодэ ваёнъёссэс ваёзы, маке документсэс оло шедьтозы. Алевтина Карипанова дядяезлэсь туспуктэмъёссэ шедьтэ, табере солэн но нимыз калыкын тодмо. Та книгаысь мон тодӥ, кызьы со ожын ассэ возем, геройлыко луэмзэ возьматэм. Пусъемын вылэм со кык медален: «За отвагу» но «За боевые заслуги». Вера Чирковалы гуртоосын ваем котькуд кагаз гожтэт бадӟым юрттэт луиз. Трос ивортонъёс шедьтӥз на мерлыко вотэсын бугыръяськыса. Со понна котькуд солдатлэн ожмаськемез паймымон йӧтэ. Абдрано, паймоно, синмаськоно, кыӵе соос вылӥллям кышкасьтэмесь, отчаянноесь, ӟуч сямен вераса. Ведь тэтчы ай фашистъёсын басьтэм траншеяе. Йыр ке йыр, пыд ке пыд шуыса вылды тэтчылӥзы. Гуртоос понна книгалэн кулэлыкез но дунлыкез кылын верантэм, нош Вера Чирковалэн ужез азинтӥське на. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, «Иворъёс». Шуланы яратӥсьёс но шулан гуръёсты быдэсъясьёс туэ гужем Кез ёросэ люкаськылозы. Бадӟым Олып гуртын гужем «Шулдыр шулан дыр» фестиваль ортчоз. Проектсы «Культурная мозаика Удмуртия» конкурсын вормисьёс пӧлы потӥз. «Шулдыр шулан дыр» нимаське со юмшан. Со юн аспӧртэмлыко луэ, сыӵе юмшан нокытын но шаерамы уг ортчылы вал. Бадӟым Олып улысь краевед Иванов Александр Иванович со йылолэз вордытӥз. Юмшан шулдыръяськонъёс Бадӟым Олып гуртын вить ар пала радъясько ини. Но туэ со паськытгес фестиваленлыкен ортчоз. Вашкала удмуртъёс оско вылэм: шулан гуръёс уродэзлэсь утё, тазалык сёто шуыса. Соин лыктэмъёс Кез музъем вылын мур чылкытатӥськыны быгатозы. Таин ваньмыз. Азьпалан шутэтскон нуналъёс. Чаклаське, ӟеч луэ.